Félix Shakutu a drenta den historia komo ehèmpel di liderato sindikal. Ta p'esei nos di Sentral Solidaridat Sindikal den nos formashon ta pone hopi atenshon na nos historia sindikal i ta balorá tur hende ku disidí di hasi e trabou sindikal. E trabou aki ta nifiká ku bo ta pone forsa di bo kapasidat na sirbishi na e klase trahadó di Kòrsou. Den e kuadro aki nos di Sentral Solidaridat Sindikal ta pone hopi anteshon na formashon sindikal di nos dirigentenan pa asina nan por dirigí e klase trahadó na un posishon hustu i di balor humano den nos komunidat. Ser sindikalista ta eksigí no solamente kurashi, pero tambe konosementu di nos komunidat i e trahadó komo hende, esta komo mama, komo tata i komo e bon yu di Kòrsou. E parti sentral di nos sindikato SSK, nos ta representá diferente sindikato ku bo ta mira atraves di tempu ku a transkurí e lucha ku Feliz Shakuto a hiba e tempu ei a kontinuá. Bo mira den sektor di salubridat Kon diferente lucha a keda hibá atraves di e tempu pa bienestar, pa mihor kondishon laboral den e sektor ei. Si bo mira e sektor di haf mes kaminda nos ta pará aden aki, hopi lucha a keda hibá i bo ta mira ku e kondishon di trabounan a bin ta mehorá. Nos no a yega ainda, nos sa i m'a bin ta bisa koe na diferente okashon di nos leinan laboral ku mester adaptá. Por ehèmpel, E sektor di haf aki i e sektor di airport no ta kai bou di nos Arbeidsregeling 2000. Nos a bisa na diferente okashon nos ta kere ku ta hustu pa hasi kambio. Tin diferente miembronan, shopstewardnan, dienstgroepennan, nan tambe podisé ta kana ku e pensamentu aki. Boso no entregá e soño ei, sigui hasi boso esfuerso. Formashon ta algu hopi importante pa bo por logra bo meta. Sigui hasié ku e konfiansa ku bo no yega e tòp mes, lo bo yuda esnan kaminda bo ta traha pa asin'ei nan por bo por gosa di e trabou ku abo a hasi. Kompañeronan, tur esnan t'ei presente awe, sigur ku nos ta honrando. Mi ta kere, kere mi e trabou ku bos a hasi ta un trabou super valioso na komunidat di Kòrsou i na tur su siudadanonan.